Amen. Abana ngamanya ndobozi bapita little boss. Sachisenyo kwera mu church. Sibwe obusozi. Naliko wano muri pastor twasaba. Bitufune chama gero. Atera ngombeho. Zize tusaba kodi nayo pastor. Valentine na jefuga. Efuga yange. Tusabe ko ona kutakule bulungi. Amen. Kintu kikatonda kyera kolera ky'omwebalize nnyo. Ndoza talent. Talent gyampa kuba entambuza wange. Entuusiza ku bintu bingi ndabya abantu bangi. N'okulakola. Kintu kikyolese mu kyotaliira katonda kyakola. Nabwala bayambisa. Bwebansiba. Bakusiba. Kuluyimba lwange. Story of alina mubiru yayiga oluyimba lwange eventually nebansibira ekyama. Mwabitereeza? Nabivaako. Nzikiriza nnyo Katonda natabidde. Zenchizuto mwetaga Mukama mwetwalire Nao mwetaga Onomufuna Onomula Zenchizuto mwetaga Mukama mwetwalire Wazidadagala Kisoko leketu kakambati Nenda mama tokala uruji Tobalira mubali abalala Bakambe makoba Koze mkapono mutima kwenge Nasija kuli na kumpita Ngekeyo nina intagala Erina kuwanye ntalo zuri Mama nolu chono lungala Na echenkano linga talusiri Teri chiri munjo mweche tutamanyi Yamo yasa sana Yamo wanyoke na kunatura Wasoko chase kuswara Wimara unogere tagala Bolimu na tole baza Echisoko mwami ya kukuba Walemina yoro kute kuswara Nesiri mkulira ya kusena Watandika dolo waza kufa Amalabe kumanja Eyo sako kumbigo jeba kuba Etalo za siku solo zito Na itagala kubigo Teri utamu wagenzi kubwana Na kuma watamu wamote Wabula yetagabana miti Tagala rwandinga na uwana Tagala humo kwa seta Tuleka Now
simusomoka Katonda wange Totanga simuwabula Totanga simusomoka Totanga simuwabula Katonda wange Thank you for coming. Come on, clap for your voice. We love you. Just listen to you singing for the rest of the day. Katigendo tu. Ndio pastor singing. Ndio wimbo kwa lita hiyo. Thank you. Come on, clap for little boys. I love you so much. Sasa kabisa. Ugambe twasabira chiko kama nachukua wale wale. Amen. Naona mwana yimba. Mwenda mama David Lutalo. David Lutalo na Lutalo na mechi ngambo. Yale di. Let's welcome Yale. Come say hi.